Haˍleˍluˇyaˬ, haˍleˍluˇyaˬ, haˍleˍluˇyaˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ kaꞈ teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hpawˇ co hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a shiˍ taˍ ve, hk'a na g'a taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo ngaˬ hui teˇ geh k'oꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e leh, kaˆ ka laˆ naˍ meˆ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ gaˬ-oˬ le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ gaˬ-oˬ le k'oˆ ve htaꞈ caˆ daꞈ leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˆ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo laiˉ awˬ hk'aw lo nyi laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 maˬ, ka naˉ 36 maˬ htaꞈ teˇ pawˆ g'aw gaˇ le. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, neˇ maˆ ve Laˇ huˍ liꞈ hk'aw k'o, oˇ hk'e te k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve liꞈ leh Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ gaˬ k'o, oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ law ve naˍ baˬ. Ma ve liꞈ k'o chi hk'e k'oˆ ve, ထိုအချိန်နာရီကိုကား၊ awˬ yanˇ naˍ riˍ oˇ ve htaꞈ အဘယ်သူမျှမသိ၊ a shu kaꞈ maˇ shiˍ, ကောင်းကင်တမန်မသိ၊ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, ငါ့ခမည်းတော်တပါးတည်းသာ သိတော်မူ၏၊ ngaˬ Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo Laˇ huˍ ve ma ve liꞈ leh Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hk'aw, Yaˇ hpu maˇ shiˍ k'oˆ ve teˇ hkawˇ maˇ k'oˆ law. Yeˍsuˆ awˬ to yawˇ maˇ shiˍ k'oˆ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ ce teˇ k'oˆ law taˇ liꞈ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve liꞈ hk'aw k'o, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ a ve law le ve naˍ baˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve mvuhˬ yeˇ Kaˇlaˇ hpu ve leh Heˍbrehˇ ve awˬ hk'aw lo k'o, Yaˇ hpu maˇ shiˍ maˇ k'oˆ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ gaˇ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ yawˇ yaꞈ la tuˬ ve, yawˇ awˬ lawn chi yawˇ k'oˆ chehˇ ve, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ co-e, chaw yaˇ Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la htaˇ k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh oˇ teˇ hkui awˬ hk'e, Yaˇ hpu shiˍ-aˬ k'oˆ law k'o kaꞈ, Yaˇ hpu maˇ shiˍ k'oˆ law k'o kaꞈ, nawˬ maˇ shiˍ k'o nawˬ taˇ k'oˆ k'oˆ leh, oˇ ve chaw teˇ hpaˍ na tuˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na tuˬ ve le. Nawˬ maˇ shiˍ shehˍ nawˬ hk'aˬ hk'e te k'oˆ g'a le k'oˆ leh na tuˬ ve. Shiˍ-aˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ yaꞈ la tuˬ le k'awꞈ na nyi tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu maˇ shiˍ maˇ k'oˆ law le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ceh tiˉ chi hk'e k'oˆ ve law mehˍ awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Kaˇlaˇ hpu ve Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ, ma ve Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ Yaˇ hpu maˇ shiˍ maˇ k'oˆ le. Shiˍ-aˬ kaꞈ maˇ k'oˆ. A ma pa taw le, maˇ shiˍ k'oˆ k'o nawˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ shiˍ shehˍ k'o nawˬ htaꞈ ma te k'oˆ le k'oˆ leh, mehˆ g'uˇ te leh k'awꞈ na tuˬ ve. Shiˍ-aˬ k'awꞈ k'oˆ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ yaꞈ la tuˬ le k'oˆ leh k'awꞈ na tuˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la peuˬ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ co-e awˬ yanˇ gaˬ k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ ve naˍ baˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Noˉaꞈ ve awˬ co-e k'oˆ leh Noˉaꞈ chi a htoꞈ ma te taˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve le. Noˉaꞈ chi awˬ hk'e leh 100 hk'awꞈ hui sha hpawˇ te ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu hk'aiˉ ve, shu deˇ ve, yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi k'aꞈ deˇ ve, chaw g'uˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ lehˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ hk'aˬ le, maˍ haꞈ. Noˉaꞈ kaꞈ maˍ piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ leh miˬguiˬ chi ve htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Noˉaꞈ chi awˬ hk'e leh 100 hk'awꞈ hpaˆ ve htaꞈ nyi ma maˇ luˬ luˬ-ehˍ te leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh teˇ geh te leh, teˇ paˉ lo k'o heh ngeuˆ k'aꞈ muiˬ caˇ ve, teˇ paˉ lo k'o haw loꞈ k'oˍ te ve, 100 hk'awꞈ hk'e te htaˇ hehꞈ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ te peuˬ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ co-e awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'e leh, Noˉaꞈ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e chi awˬ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Noˉaꞈ lehˬ hui sha hpawˇ kaꞈ te leh, haw lawˉ k'oˍ te leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ mehˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ leh maˍ ve haꞈ. Chaw yaˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ na. Aˬ htoꞈ ma ve maˇ na ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'e leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ daꞈ ve, ka piˇ ve leh, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Shu la hpu hpaw keu laˇ lo le. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ, neˇ aˉ hui lawˇ kiˍ yaˇ taˇ k'oˆ, ဗုဒ္ဓဘာသာ taˇ k'oˆ, neˇ maˆ hui Hkriꞈ yaˇ te yaˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e taw taw hpehꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve le, caˇ ve dawˬ ve, hkehˉ caˇ ve laiˉ ceuˬ te chehˇ ve, yawˇ hui nyi ma maˇ pa venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-a ve, Hkriꞈ yaˇ te-a ve, te ve kaꞈ awˬ pa awˬ e awˬ co-e kaꞈ te leh awˬ yaˇ awˬ co-e kaꞈ teˇ co nyiˇ co-e gaˬ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ law le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve, paw nyi te ve maˇ k'oˆ, yehˬ suhˉ taˆ ve maˇ k'oˆ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, Christmas te ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ te ve maˇ k'oˆ, awˉ lawˉ teˇ taw yehˬ suhˉ taˆ ve, bon lawˬ leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ htaˇ gaˬ k'o, tzuhˬ kaw k'awꞈ yuˬ teh leh, a ma k'awꞈ te le, biˬ yaˍ kaw k'awꞈ teh leh, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'a peu-eˬ caˇ leh, bvuhˆ g'uˇ ve hk'e le te chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ chiˉ maˇ heˆ taˍ, maˇ keh taˍ tehꞈ dawˇ leh, awˬ yanˇ htaꞈ chi hk'e ceh te peuˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 24 maˬ, kaꞈ nehˉ 40 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaꞈ nehˉ 40 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ chaw nyiˇ g'aˇ heh hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ laˬ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laˬ htaˇ k'o hk'e leh, chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ-a ve htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chaw teˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ hpawˇ mvuhˇ ma kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ lo teh taˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ ve yaꞈ nyi chaw maˇ-oˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chi ve htaꞈ le, tawˇ paˉ miˬguiˬ hk'oˆ chi ve htaꞈ chi teˇ hkui chaw chi awˬ hk'e hiˉ hiˉ laˬ gaˬ ve, hiˉ hiˉ laˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ-oˬ ve, ngaˇ hinˉ hkawꞈ hinˉ laˬ chaw maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ hinˉ nyiˇ hinˉ laˬ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui shaw taˍ tuˬ loˍ ve, shaw ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo shaw taˍ ve k'o, Yeˍsuˆ laˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˉ lawˉ peu naˍ baꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw maˇ jaˇ-oˬ ve, hiˉ hiˉ laˬ gaˬ ve, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e leh 1500 laˬ, India kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ awˬ 1400 laˬ hpaˆ. Hk'e k'o, chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e dawˇ le. Chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ maˇ suh-a laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'e haꞈ ve g'awˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ la ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Te caˇ muiˬ caˇ leh maˇ lawꞈ g'a-o ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e, chaw maˇ-oˬ ve Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, paw sha paˍ teˇ hpaˍ, oˇ hk'e te k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh a nyi hk'awꞈ nawˬ hui Covid hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw nyiˇ laˬ hpaˆ cehˬ suh ve le, nyiˇ laˬ hpaˆ. Hiˉ hiˉ laˬ ve nyiˇ laˬ tiˉ suh ve, maˇ suh maˇ shiˍ ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi leh chi ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw maˇ la ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ la ve htaꞈ pa taw leh meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, hpehꞈ la la paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e leh Lawˇtaˍ ve awˬ co-e k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve. Hk'e k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ chi awˬ hk'e leh k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve, Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ te ve htaꞈ hk'aw pui hk'oˆ ca te ve, laˇ tsuhˇ g'awˬ pfuhˍ te cawˇ ve k'oˆ leh, k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve teˇ pawˆ, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te ve le. Lawˇtaˍ yehˬ awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ te leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ k'ai ve htaꞈ, Sawˉdonˍ venˇ yaˇ Lawˇtaˍ venˇ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpoˆ laˬ leh, awˬ chi nawˬ geh hkehˉ chaw k'ai ve nyiˇ g'aˇ haꞈ shiˍ tawˆ a, ngaˬ hui haˉ chawˇ te-a k'oˆ ve, hkehˉ chaw hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ. Hk'e te hk'e k'awꞈ te le, Lawˇtaˍ awˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Hk'e taˇ te-a laˇ. Chi ngaˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ yaˇ miˇ yaˇ miˇ haˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ, nawˬ hui te gaˇ ve hk'e te-o tehꞈ k'oˆ leh aꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ te. Chi ve hkehˉ chaw chi hpaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ tawˆ haꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh, Lawˇtaˍ ve yehˬ htaꞈ hk'a biˇ caw zuhˇ peu-eˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Lawˇtaˍ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-o ve yoˬ. Lawˇtaˍ hk'e yehˬ miˉ baˬ tawˆ-e leh taˇ te-a laˇ, taˇ te-a laˇ k'oˆ ve, lawˬ hkawˉ ve maˇ naˆ, g'awˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon taˆ la ve. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ Lawˇtaˍ htaꞈ yehˬ hk'aw lo g'awˬ keu shiˍ leh, yehˬ miˉ hoˆ shiˍ leh, awˬ baˬ hpawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ oˇ kaˬ lo haˉ chawˇ te gaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve htaꞈ mehˆ te cuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ-oˬ ve le, mehˆ cuˉ-oˬ ve kaꞈ k'awꞈ shoˆ nyi chehˇ shawꞈ ve ceˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, k'awꞈ shoˆ nyi chehˇ shawꞈ ve. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ yehˬ miˉ hk'aw pawˍ-a le naˍ k'oˆ ve htaꞈ, mehˆ cuˉ piˇ-oˬ ve kaꞈ kawˆ htaˇ htaˇ-e leh dawˇ nyi, haˉ chawˇ te gaˇ ve k'awꞈ shoˆ nyi chehˇ shawꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ve awˬ co-e, Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ paˇ neˇ ve awˬ co-e htaˇ, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ-oˬ ve, maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve, aˬ sheh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ mehˆ te cuˉ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi haiˬ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te gaˇ ve, yaˇ miˇ chaw chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ chaw chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve chi ve htaꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ-oˬ ve htawˇ, chi hk'e taw taw haˉ chawˇ haˉ paˆ te tuˬ ve htaꞈ g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ shawꞈ ve, Lawˇtaˍ co-e hk'a shuˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, a yeˆ uiˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ ve a yeˆ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hpehꞈ la peuˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ nyi yaˇ nyi, Facebook awˬ hk'aw lo nyi yaˇ nyi, internet awˬ hk'aw lo nyi yaˇ nyi, aˬ ma g'a mawˬ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ 16 oˇ paˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ha maˇ te tawˆ la mawˬ. Oˇ, a nyi hk'awꞈ chi hk'awꞈ taˆ la ve k'oˆ k'o lehˬ, a poꞈ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ ve awˬ ha hk'a maˇ daꞈ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ tawˆ la peuˬ le. Tawˆ la ve teˇ mehˆ awˬ to k'aꞈ tawˆ k'aꞈ yaw peuˬ. Hk'e k'o shu chaw ceuˬ ceh teˇ mehˆ na Laˇ huˍ k'aꞈ te peuˬ. Maˍ piˇ peuˬ a shu ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e taw taw haiˬ ve Lawˇtaˍ ve awˬ co-e yaꞈ nyi hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ paˇ neˇ jaˇ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ a nyi a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ nyi a nyi, miˬguiˬ chi hk'oˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ peuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ ve awˬ hk'aˇ suh teˇ k'ai peuˬ. Ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, shu maˇ i te ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Meh maˍ laˉ te leh hawˇ caˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o chi beuꞈ hpfuhˇ g'a laˇ leh hpfuhˇ cawˬ a laˇ leh gaˬ la ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ, hello tehꞈ k'o kaꞈ k'ai-oˬ ve, Laˇ huˍ ma kaꞈ, teˇ hk'aˆ tiˉ mehˆ hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ kaꞈ peuˬ la laˇ yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e lehˬ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te ve venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ. Maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, Lawˇtaˍ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve aˬ miˍ tuˉ baˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kiˬ yuˆ beˇ daꞈ jiˇ kaˍ laˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te-a ve kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, oˇ shu ve yaˇ haˉ chaw te ve, shu ve yaˇ awˬ miˇ ma te ve, aˬ ma ve hk'e ve htaꞈ k'o awˬ hk'e leh, k'oˆ gaˇ puiˉ ve, yawˇ hk'e te ve, oˇ hk'e te ve k'oˆ leh k'oˆ gaˇ puiˉ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, tawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a-o. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o, tawˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ-oˬ. Te chehˇ ve kaꞈ maˇ te ve hk'e le k'awꞈ k'ai-oˬ. Neˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ, aˬ ma pa taw le, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ sheˉ laiˇ ve pa taw, shu sha teˇ g'aˇ ca maˆ piˇ-a k'o, shaiˍ kehˬ g'a hk'a, hpu kaꞈ teˇ shehˉ nyiˇ shehˉ g'a hk'a, kaˇ kaꞈ vuiˬ piˇ hk'a te-a k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ k'oˆ g'a-o ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi awˬ hk'e, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ biˇ sheˆ jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e hk'e yaꞈ nyi hpehꞈ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, daꞈ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve chaw k'o, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Yawˇ hui te ve keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ laꞈ shawˍ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ co-e htaˇ kaꞈ venˇbaˆ ve awˬ suhˍ g'a caˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ teˇ k'o venˇbaˆ maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ chi venˇbaˆ te lawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la yoˬ. Awˬ tehˬ maˇ laˬ la yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, g'a te heuˆ taˉ peuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Meh maˍ laˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ shu haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ awˬ pon laˬ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ, chaw k'awˇ baꞈ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ baˬ maˇ g'a hpaw k'oꞈ e peuˬ ve, yaˇ miˇ awˬ nawˬ a shu teˇ g'aˇ maˇ ciˍ yaˍ laˇ, maˇ ciˍ yaˍ laˇ. Shu maˇ ciˍ yaˍ laˇ hk'e ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ. Teˇ pawˆ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Aˉ nyi htaˇ te peuˬ-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ leh yuˬ baˬ hpui baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ ve yaꞈ nyi ve awˬ co-e. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ k'o, maˇ na gaˇ-oˬ ve. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ-a leh maˇ na gaˇ-oˬ ve naˍ paw maˇ na-o ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve maˍ piˇ leh maˇ na ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o, yaˇ miˇ ma te ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ te ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, nawˬ dawˇ cawˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ yanˇ, 2015 hk'awꞈ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ Obama yawˇ mehˆ keu leh, mehˆ g'a maˇ leh သမ္မတ te gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ-a. Yaˇ te shawˆ tuˬ kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve k'oˆ-a htaˇ gaˬ leh, Obama co-e htaˇ k'a taˍ leh Obama mehˆ keu leh g'aˇ laˇ leh, oˇ ve 2015 hk'awꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ သမ္မတ Joe Biden k'awꞈ te htaˇ hk'a gaˬ, hk'a peu-eˬ a hkaw-anˬ piˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ ve hk'e a hkaw-anˬ piˇ leh te chehˇ taˍ peuˬ mehˍ le. Hk'e te leh, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma te ve, uˉ hkeh mvuh k'aꞈ chi suh suh teh leh, awˬ hk'eun teˇ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ ve yoˬ. Pa g'a kuiˬ k'o pa g'a naˍ, maˇ g'a naˍ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a, oˇ ve ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ-a ve, yaˇ miˇ ma tawˇ yaw ve, yaˇ miˇ ma hk'e le te ve, cuˇ nehˬ k'aꞈ naˆ tsuhˇ juˇ leh te uiˍ ve, aˉ poꞈ ehˉ deh ve, kaꞈ g'oˍ deh ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ, yaˇ miˇ ma ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve, oˇ hk'e te ve kaꞈ yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ, nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma chi hk'e maˇ te cawˇ k'oˆ maˇ g'a-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Oˇ hk'e le ve awˬ moˍ maˇ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ ma te aˉ paˍ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ te ve, hawˉ hk'aˆ paˍ te aˉ paˍ k'o yaˇ miˇ ma hk'e le te ve, yaꞈ nyi biˇ sheˆ peuˬ mehˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ mvuhˇ miˬ awˬ maˇ daꞈ-oˬ le. Hk'e te k'o awˬ hk'e, leˬ guiˇ ve yaˇ miˇ ma g'uiˇ eˍ daꞈ ve te htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ chi kaꞈ yaˇ miˇ ma te-a ve leh, yawˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma ve caˇ laˇ awˬ hk'aw loꞈ-e leh, g'uiˇ eˍ daꞈ ve yawˇ g'aˇ ve. Awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ g'aˇ leh yaˇ miˇ ma ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ. Yaˇ miˇ ma chi hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ g'aˇ hui maˇ cawˬ pa taw, chi hpaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve kaꞈ, yaˇ miˇ ma te shiˍ leh awˬ teˇ pawˆ teˇ yaˇ miˇ ma ve g'uiˇ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ tuˬ te leh, laꞈ shawˍ kaꞈ yuˬ chehˇ mawˬ-a mehˍ le. Laꞈ shawˍ kaꞈ yuˬ chehˇ mawˬ-a. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'o yaˇ miˇ ma te, yaˇ miˇ ma k'o hawˉ hk'aˆ paˍ te. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e awˬ tehˬ awˬ na gaˬ la peuˬ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, shu mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ pyawˬ ve hk'e, shu mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ ha lehˬ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ jaw k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui law taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ, ka naˉ teˇ maˬ leh awˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ, ka naˉ teˇ maˬ te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ g'aw na le. Awˬ ha hpu lehˬ chi hk'e hk'a tawˍ leh k'oˆ taˍ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, heˍ puiˉ ve awˬ ha teˇ hpaˍ leh neˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Heˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ cuˇ leh oˇ hk'e maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˉ piˇ leh hkeuꞈ k'ai peuˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ g'a heuˆ daꞈ leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ tehꞈ k'oˆ, yawˇ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Caˇ tuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, yonˍ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ awˇ maˬ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo heˍ puiˉ jaˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ, neˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Na yuˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, sho teˇ maˬ leh teˇ maˬ chiˆ ngawˉ leh hkeuꞈ-e leh hpaˆ daꞈ maˇ g'a ve hk'e, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ k'ehꞈ te gaˇ laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ te maˇ g'a ve. Yaˇ miˇ ma kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ te gaˇ laˇ k'o, yaˇ miˇ ma k'awꞈ te tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi-o ve. Chi ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chi hk'e te hpehꞈ a laˇ ve htaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kaꞈ a loˍ cawˇ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ leuˉ leh awˬ hk'e, haiˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la chehˇ taˍ peuˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˉ piˇ leh hkeuꞈ k'ai peuˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nehˬ maˇ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma, shiˍ puiˉ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve nyi ma oˇ ve htaꞈ sho chiˆ ngawˉ piˇ leh hkeuꞈ k'ai ve hk'a shuˍ, hpaˆ daꞈ maˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ ve htaꞈ shiˍ yaꞈ ve htaꞈ maˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ Saˍtanˍ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ maˇ heˆ-oˬ law le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ co ha g'a tuˬ ve awˬ pon kaꞈ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi co ha awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o hk'e leh, chaw maˇ maˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve htaꞈ maˇ te gaˇ le. Hkeuꞈ ve haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma maˇ pfuhˇ leh maˇ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh cawˬ kaˬ lo Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ, ka naˉ 22 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ, ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ hui chaw k'aˍ beuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ luˬ maˇ suh puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ puiˉ suh puiˉ ve chaw ngaˆ hkui sheh laꞈ sheh awˬ lehˇ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ vuiˬ teˇ hpaˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ do le, na sha jaˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la-o ve, ka naˉ 22 maˬ htaꞈ nyi nyi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ hui lehˬ chaw k'aˍ chaw beuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ-a dawˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha paˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw k'aˍ chaw beuˬ ceˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ-a ve le. G'uiˬsha hpawˇ lo nyi-a k'o, chaw k'aˍ chaw beuˬ, maˇ luˬ puiˉ maˇ suh puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yuˬ maˇ haꞈ yuˬ. Luˬ puiˉ suh puiˉ ve chaw, chaw ve awˬ ha, ngaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ ha le, laꞈ sheh hkui sheh awˇ maˬ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ ha, vuiˬ awˬ ha teˇ hpaˍ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ ceˇ dawˇ nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo Hinˍduˆ teˇ ceuˬ k'o, nuˇ haꞈ G'uiˬsha shawˍ leh oˉ k'oˍ pui ve, nuˇ ve awˬ ha lonˉ hk'a te teh leh oˉ k'oˍ pui ve, laˇ sho kaꞈ teˇ kaꞈ te teh a le ngaˬ ca mawˬ. Peuˬ leh, vuiˬ haꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ, vuiˬ lonˉ k'o awˬ ha hk'a te leh oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha tehꞈ shawˍ ve, co neˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a tehꞈ ma ve, ngaˆ hkui sheh laꞈ sheh awˬ leh cawˬ ve to nuˇ to shaˆ vuiˬ chi teˇ hpaˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Neˇ haꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, vuiˬ haꞈ k'o oˉ k'oˍ maˇ pui, to nuˇ to shaˆ k'o oˉ k'oˍ maˇ pui tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ Laˇ huˍ yaˇ te yaꞈ chehˇ ve teˇ maˬ ngaˬ suh k'aꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ peuˬ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ caˇ leh, hk'awꞈ cehˬ ti leh, hk'awꞈ cehˬ haꞈ oˉ k'oˍ pui ve mehˍ lawˇ kiˍ yaˇ hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ te a ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui taˇ k'oˆ, hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ pui ve k'o shaˉ hoꞈ hk'a shuˍ yoˬ, oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yeˬ ciˉ mvuhˇ chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ neˇ haiˬ teˇ paˉ hpawˇ lo heˍ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ dawˇ ve kaꞈ, haiˬ ve chaw kaꞈ chaw beuˬ hpehꞈ chehˇ ve lawˬ ce. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ hawˉ lo k'awꞈ g'aw shaˍ nyiˇ chi awˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve nyi ma hk'aw chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te gaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Nyi, chi teˇ hkui hpehˇ piˇ-oˬ ve mehˍ. Chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve htaꞈ te tuˬ hpehˇ piˇ-oˬ ve chi teˇ hkui, te gaˇ ve hk'e te-oˬ k'oˆ gaˇ-oˬ ve, hpehˇ piˇ-oˬ ve k'oˆ ve cawˬ hk'a dehꞈ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve htaꞈ te gaˇ ve hk'e te tuˬ hpehˇ piˇ-oˬ ve yoˬ ce. Hk'e te leh, yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ to htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ haiˬ te daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ haiˬ te daꞈ ve ce. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn hteˇ ve cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ lawn hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'e maˇ haꞈ yuˬ g'a-o ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve hk'a biˇ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, a nyi hk'awꞈ nyiˇ hinˉ leh eˬ chi hk'awꞈ nyiˇ leh nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ, hk'awꞈ ha pa hk'awꞈ nyi htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve အိမ်ဖြူတော် k'oˆ ve သမ္မတ ve shaˉ naˉ lonˉ awˬ hk'aw lo pawehˇ lonˉ maˍ te ve, pawehˇ lonˉ ve maˍ naˆ pawehˇ, maˍ naˆ uˉ suˆ awˬ moˍ k'oˆ ve teˇ moˍ, maˍ naˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma ve te le k'oˆ k'o, သမ္မတ ve hawˉ yehˬ lonˉ htaꞈ oˇ paˉ awˬ g'oꞈ pa hpawˇ aˉ laˇ meˍ shiˉ jaw awˬ ha hk'a dehꞈ shawehˇ leh, aˉ laˇ meˍ shiˉ jaw htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ-oˬ ve yaꞈ nyi le. Oˇ hk'e te leh, aˉ laˇ meˍ shiˉ jaw oˇ ve te leh, hk'awꞈ ha pa hk'awꞈ nyi nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ htaˇ hpaw pawehˇ te leh, Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ Joe Biden awˬ to kaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve, yawˇ kaꞈ nawˬ hui te ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te ve le. Aˉ laˇ meˍ shiˉ jaw ve awˬ nyi oˇ kaˬ lo te sheˍ leh awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ ba leh pawehˇ te ve, Saˍtanˍ awˬ moˍ kanˉ te chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ kaꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, chaw g'uiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ hkanˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ laˇ meˍ shiˉ jaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha leh Noˉaꞈ ka tiꞈ te daꞈ ve, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ maˇ htoꞈ piˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh ka tiꞈ te-a ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ yawˇ ca k'awꞈ yaꞈ la htaˇ kaꞈ k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi a laˬ teˇ hpaˍ te-a ve haꞈ leh htoꞈ te-a ve a laˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ leh oˇ awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve hk'aˬ ve hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇmiˬ hk'a peuˬ aˉ laˇ meˍ shiˉ jaw te hpoˆ biˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e, Noˉaꞈ ve awˬ co hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi hpehꞈ laˇ-oˬ, laˬ laˇ yoˬ. Venˇbaˆ haꞈ dawˇ hpfuhˆ loˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ taˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ taˇ k'awꞈ te loˬ. Aˉ nyi htaˇ g'a te-oˬ kaꞈ hk'a peuˬ g'awˇ baˬ. Nawˬ yaꞈ puiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh jiˆ k'awꞈ la k'o, yaꞈ puiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Maˇ k'awꞈ la k'o maˇ haꞈ yuˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ nyi vuiˇ kuiˬ lo hpaw yaˍ ve, mawˇ jeˬ k'ai yuˬ k'ai hpu shi yuˬ k'ai te baˬ peuˬ ve, vaꞈ hawˉ kuiˬ lo k'awꞈ loꞈ-e ve, maˇ k'awꞈ la la ceh awˬ pa yawˇ maˇ ca nyi hk'awꞈ-e. Chi teˇ hkawˇ htaꞈ ma te k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehˇ piˇ-oˬ ve k'oˆ a sheh Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw. Hk'e pa taw leh, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htaꞈ maˇ ca yuˬ hk'awꞈ-e mehˍ, maˇ ca shiˍ hk'awꞈ-e. Yaꞈ hk'aˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, oˇ ngaˬ choˬ kaꞈ teˇ chehˇ k'o suh tuˬ law. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ yeˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ choˬ kaꞈ chi teˇ chehˇ k'o suh tuˬ law. Yaꞈ nyi venˇbaˆ awˬ hk'aw chi teˇ chehˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, co ha suh ve yoˬ. Oˇ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ maˇ k'awꞈ la k'o yawˇ suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ le. Ngaˬ k'oꞈ-e leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ, ngaˬ pa htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ htaꞈ le awˬ yanˇ tehꞈ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e taweh shawˍ laˇ kaꞈ ngaˬ k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh, yaꞈ k'awꞈ k'aˉ yawˇ yaˇ paˍ chaꞈ chiˇ k'awꞈ la ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ k'ai leh, behˇ k'uˉ shiˍ leh boˆ nu piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ ve aˉ hk'aw lo shiˍ k'awꞈ la leh, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. Awˬ yaˇ paˍ oˇ ve awˬ yaˇ paˍ chi tawˇ yaw ve, Ngaˬ pa-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ, nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e ceh shawˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e ceh shawˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ tcuh mehˍ. Maˇ k'oˆ tcuh. G'uiˬsha te yaꞈ peuˬ, nawˬ htaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ nawˬ ve yaˇ maˇ shawˍ laˇ, awˬ taꞈ pehˇ awˬ ceˬ paˍ hk'e taweh shawˍ laˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ maˇ k'oˆ ve. K'oˆ a tehꞈ te teˇ hkui awˬ pa chi tawˍ tsuhˇ shiˍ ve, oˇ aˉ poꞈ lonˉ daꞈ ve yuˬ ve laˇ, laꞈ peˍ k'aꞈ yuˬ ve laˇ, hkuiˉ nuˆ k'aꞈ tcuhˉ ve laˇ, caˬ chu a ve nuˇ k'aꞈ diˆ pawehˇ te a k'oˆ laˇ ve, awˬ ceˬ shawˍ laˇ tuˬ ve teˇ hk'aˇ, awˬ yaˇ paˍ k'oˆ a tehꞈ te ve maˇ g'a k'oˆ taˇ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o, venˇbaˆ ve yaˇ awˬ ceˬ paˍ tehꞈ Yeˍsuˆ maˇ shawˍ laˇ, yaˇ paˍ tehꞈ shawˍ laˇ leh, laꞈ peˍ k'aꞈ g'a tuˬ ve, aˉ poꞈ k'aꞈ g'a tuˬ ve, hkuiˉ nuˆ k'aꞈ g'a tuˬ ve chi ve lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi pa taw leh awˬ nyi awˬ naˉ hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi awˬ hk'e leh, maˇ na yuˬ gaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ leh, maˇ na ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi maˇ na-o mehˍ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ a hkaw-anˬ piˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ paˇ lo chehˇ leh, a hkaw-anˬ piˇ a hkaw-anˬ piˇ a laˇ ve pa taw, jawˇmawˇ kaꞈ piˇ gaˇ ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve te leh piˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ jawˇmawˇ g'a te tuˬ ve, yaˇ nehˬ nyi ma cawˇ la k'o mehˆ keu laˇ tuˬ ve, yawˇ jawˇmawˇ chaw uiˍ te gaˇ leh, oˇ hk'e ve aˉ yanˇ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw teˇ pawˆ teˇ keu piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu leh, g'aˇ hteꞈ neˇ haiˬ sheh haiˬ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hawˉ miˬ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a laˬ kaꞈ aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw te a ve mehˍ. Yuˇ hpawnˬ daꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'awꞈ nawˉ paˇ lo hpa peˆ hk'a te a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw te a ve mehˍ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'a kaꞈ aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw ve aˉ poꞈ veuꞈ k'a k'awꞈ tawˇ veuꞈ ve mehˍ chi teˇ hkui. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ mehˉ k'ai kaꞈ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ mehˉ naꞈ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ mehˉ k'oˆ ve hk'e, k'oˆ a ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ laˬ paˇ neˇ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ nyi awˬ naˉ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ peꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ hui te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ baˬ hpui baˬ taˉ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve, Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a nyi shaˍ le. 2 Peˍtruˆ liꞈ kaꞈ naˉ ve 3 maˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 3 maˬ, kaꞈ naˉ 8 maˬ leh 9 maˬ htaꞈ, kaꞈ naˉ uiˍ ve 3 maˬ, kaꞈ naˉ 3 maˬ leh 4 maˬ, chi ve htaꞈ teˇ pawˆ a k'awˉ g'aw shaˍ le. 3 maˬ leh 4 maˬ chi ve a k'awˉ g'aw shaˍ. Awˉ lawˉ shiˍ cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˬ k'ai peuˬ le. Awˬ puˍ awˬ pi hui kaꞈ suh peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la, Yeˍsuˆ laˬ la yoˬ k'oˆ a k'o, nyi awˬ pfuhˍ awˬ pi k'aꞈ suh peuˬ ceˇ. Yeˍsuˆ yaꞈ la ve k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ k'ai peuˬ le. Oˇ htaˇ k'aꞈ taˍ leh chi teˇ hkui hk'a shuˍ shuˍ yoˬ k'oˆ leh, k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Laˬ k'o, Yeˍsuˆ laˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve bon maˍ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ a ve k'oˆ leh, chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ le, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ mehˍ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve aꞈ. Hk'e te leh, kaꞈ naˉ 8 maˬ leh 9 maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi htaˇ, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi htaꞈ 1000 hk'awꞈ hk'e shawˍ leh, 1000 hk'awꞈ htaꞈ teˇ nyi hk'e shawˍ ve yoˬ ceˇ nyi. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, 1000 hk'awꞈ k'o teˇ nyi, teˇ nyi k'o 1000 hk'awꞈ hk'e te shawˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na gaˬ la tuˬ yoˬ. Ka naˉ 9 maˬ k'awꞈ nyi, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ, yawˇ na-e jaˇ law tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ biˇ la tuˬ yawˇ na-e ve maˇ heˆ. Chaw hk'a peuˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a k'ai tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ maˇ laˬ mawˬ a shuˍ htaˇ k'a taˍ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ laˬ maˇ laˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, chi mvuh mvuh yeunˇ hkanˍ laˇ ve mehˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laiˉ awˬ hk'aw lo hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ, Noˉaꞈ ve awˬ co awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ mehˍ leh, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui lehˬ, awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ leh Aˍmeˍriˆkaˍ te leh oˇ htoꞈ ma htoꞈ ma mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ Jaˍmaˍniˍ k'a taˍ leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai k'aꞈ k'ai, hk'aˬ teˇ hk'aˇ yaꞈ k'aw chehˇ k'ai k'aꞈ k'ai, hk'aˬ teˇ hk'aˇ gaˬ k'aꞈ k'ai, aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw ve awˬ ha te teh peuˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ aꞈ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve hk'e le, biˇ la peuˬ. Hk'e k'o hk'e leh, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e hk'e le k'aꞈ hpehꞈ peuˬ yaꞈ nyi. Maˇ yaꞈ taw ve awˬ viˉ awˬ nyi paˍ, maˇ yaꞈ taw chaw yaˇ lehˬ maˇ yaꞈ taw puiˉ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma ve a ma g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ lehˬ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na taˍ deˇ shu kaˇ ve hk'a dehꞈ kaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve mehˍ yaꞈ nyi ve awˬ co-e hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, awˬ yaˇ miˇ chaw haˉ paˍ maˆ tuˬ ve awˬ pa shiˍ k'oˍ ve ceˇ. Shu mvuhˇmiˬ awˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ, mvuhˇ shawˉ k'o awˬ pa k'awꞈ shiˍ hk'aweh ve ceˇ. Hk'e taw taw ve awˬ htaiˍ gaˬ ve shu mvuhˇmiˬ awˬ. Hk'e k'o, neˉ hui mvuhˇmiˬ ehˍ, neˉ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o neˉ ve yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, a shu haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ shu shiˍ k'ai ve, mvuhˇ shawˉ k'o k'awꞈ shiˍ k'oˍ la ve kaꞈ chi beuꞈ te chehˇ-oˬ mehˆ shiˍ hk'oˆ a. Hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ hk'a biˇ mawˬ poˬ. Chi pa taw leh, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e yaꞈ nyi hpehꞈ laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ laˬ paˇ neˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, a suhˆ teˇ pawˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ peuˬ piˇ-a le. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. A suhˆ htaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, 2000 hk'awꞈ iˉ kaˆ htoꞈ leh pa piˇ ve, Noˉaꞈ ve awˬ co-e k'awꞈ te leh, coˬ paˇ awˬ Yeˍsuˆ paw la ve awˬ kaˍ awˬ 2000 hk'awꞈ nyiˇ pawˆ pa-oˬ ve le. Noˉaꞈ ve awˬ miˬguiˬ oˇ miˬguiˬ te leh, Noˉaꞈ ve haw lawn k'oˍ hk'aw 1000 hk'awꞈ htaˇ, 2000 hk'awꞈ htaˇ chaw yaˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve, oˇ ve k'awꞈ taˍ g'aw laˇ leh tuˬ paˇ awˬ 2000 hk'awꞈ leh, BC k'oˆ ve leh, AD k'oˆ ve k'awꞈ pa ve, Yeˍsuˆ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'e leh k'awꞈ taˆ la ve chaw, 2023 hk'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ le. 2000 hk'awꞈ peuˬ loˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ chaw hk'aˬ hk'e teˇ kaˇ htaˇ paw la le k'oˆ k'o, BC paˇ awˬ 4 hk'awꞈ te leh 3 hk'awꞈ awˬ kaˍ paw la ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw 97 hk'awꞈ k'oˆ leh g'aw yaꞈ la ve mehˍ. Chi beuꞈ hk'e nyi maˇ hk'e g'aw taˆ ve maˇ heˆ. G'aw yaꞈ la leh, toˬ nyaˆ hk'awꞈ gaˬ leh teˇ taˆ la k'o, AD hpawˇ chi beuꞈ ve 2023 hk'awꞈ ve, naˉ hk'awꞈ k'o 2024 hk'awꞈ ve taˆ e ve k'oˆ ve hk'e te taˆ la ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ a shaꞈ chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ paˇ awˬ hk'e 3 hk'awꞈ htaˇ paw la ve BC paˇ awˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ paˇ awˬ yawˇ awˬ hk'e leh 30 hk'awꞈ chehˇ a ve, hk'a peu-eˬ 33 hk'awꞈ cawˇ ve, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ 33 hk'awꞈ ve chi awˬ hk'e leh, Shehˆ hk'awꞈ chi awˬ hk'e leh oˇ paˇ awˬ BC paˇ awˬ shawˍ keu aˉ ve. Hk'e k'o AD paˇ k'awꞈ taˆ la ve chi awˬ 30 hk'awꞈ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, AD paˇ taˆ la ve k'oˆ ve mehˍ le, chi beuꞈ ve awˬ hk'awꞈ chi aꞈ. 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, duˇ tuˬ leh 3 nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve. Hk'e te leh yawˇ Shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve, te leh, miˬguiˬ hk'oˆ 40 nyi chehˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ ve 10 nyi byaˇ laˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ 50 nyi gaˬ e ve, 50 nyi ve Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi cawˇ e ve, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi cawˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi aꞈ, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉtaˍliˍ chaw teˇ hpaˍ, awˬ moˍ lonˉ te leh 15 piˍ nehˬ ve chaw hk'a peu-eˬ hpoˆ laˬ leh, oˇ ve Peˍteˍkoˆteˍ teˇ shawˉ Peˍtruˆ, Sawˉlaꞈmonˍ ve koˇ caˉ lo bon maˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu mvuhˇ haw hk'e te leh, aˬ miˍ hk'e te laˬ leh biˇ shiˍ ve, oˇ ve teˇ htaˇ Peˍtruˆ bon maˍ ve chaw, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ, zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ heˆ mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, nawˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ loˬ k'o lo, oˇ ve teˇ nyi, Awˬ ha hpu yaꞈ la ve oˇ ve teˇ nyi htaꞈ ceˇ zuˇ dawˬ kaˍ laˇ k'oˆ leh shawˍ ve mehˍ. AD 30 hk'awꞈ htaˇ viˉ neˇ paˍ-oˬ, AD 30 hk'awꞈ htaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve. Hk'e te leh awˬ hk'e, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, AD 30 hk'awꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve oˇ teˇ nyi taˍ hpehꞈ la ve, Awˬ ha hpu gaˬ la ve teˇ nyi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ aˬ tiˉ awˬ venˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve leh awˬ moˍ lonˉ te lawˬ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh oˇ teˇ nyi k'oˆ tawˆ ve yoˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ leh meh a ve maˇ heˆ, hk'aiˉ leh meh a ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw leh, hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ teˇ ceuˬ htaˇ yuˬ fawˆ mehˍ leh yuˬ hui awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve k'awꞈ shawˍ ve Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ hk'e te leh a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ paˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh meh piˇ ve chaw, awˬ meh daꞈ taˇ dawˇ Hkriꞈ yaˇ meh ve chaw, oˇ ve awˬ meh maˇ daꞈ daꞈ yuˬ hk'aiˉ guiˇ leh beu piˇ leh meh a ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi aꞈ. Oˇ ve teˇ nyi Peˍtruˆ, oˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve teˇ nyi taˍ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh hk'e te awˬ moˍ awˬ moˍ te leh bon lawˬ laˬ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh meh laˬ ve. Hk'e k'o oˇ ve teˇ nyi htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ nyi htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e, oˇ ve teˇ nyi taˍ ve laˇ leh, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ teˇ nyi hk'a gaˬ. Hk'e k'o cuˬ nyi, yawˇ 2000 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e chi Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ nyi htaꞈ shawˍ k'o, 2000 hk'awꞈ biˇ tuˬ chi awˬ hk'e leh, 2030 hk'awꞈ gaˬ k'o 2000 hk'awꞈ biˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na mehˍ leh teˇ g'aˇ le le, 2030 hk'awꞈ gaˬ k'o, ceˇ zuˇ dawˬ kaˍ laˇ 2000 hk'awꞈ biˇ ve. Maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ ve a shaꞈ 33 hk'awꞈ htaꞈ oˇ BC paˇ ve 3 hk'awꞈ kaꞈ shawˍ keu k'o, 2033 hk'awꞈ k'o, 2000 hk'awꞈ biˇ ve. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ 33 hk'awꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ 3 hk'awꞈ chaw BC paˇ ve leh maˇ shawˍ keu a ve le. K'awꞈ shawˍ keu puiˉ law k'o kaꞈ, 2033 hk'awꞈ. Hk'e k'o 2033 hk'awꞈ shawˍ a k'o, hk'aˬ ma cawˬ shawˍ le. 10 hk'awꞈ. Hk'e k'o, 30 hk'awꞈ htaꞈ ceh tiˉ Awˬ ha hpu yaꞈ la ve awˬ yaw a shawˍ leh 30 hk'awꞈ tiˉ k'awꞈ shawˍ k'o, 7 hk'awꞈ le, awˬ hk'awꞈ le. Hk'e te laˇ k'o, 2000 hk'awꞈ biˇ ve. Hk'e k'o awˬ pon laˬ htaˇ kaꞈ, Noˉaꞈ co oˇ paˇ te leh Noˉaꞈ co gaˬ la ve 2000 hk'awꞈ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ-oˬ ve. Noˉaꞈ co k'awꞈ te leh cuˬ Liꞈ hpu awˬ suhˉ AD k'awꞈ taˆ la ve 2000 hk'awꞈ teˇ pawˆ pa-oˬ ve. Chi teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la ve 2023 hk'awꞈ gaˬ maˇ pa sheˍ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh Awˬ ha hpu daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve a shawˍ k'o, 2030 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, 2000 hk'awꞈ biˇ ve. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ oˇ paˇ BC paˇ ve 3 hk'awꞈ k'awꞈ pawˇ ha k'o, 2033 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, 2000 hk'awꞈ biˇ ve. Oˇ ve teˇ maꞈ cawˇ la tuˬ naˍ, chi teˇ maꞈ cawˇ la tuˬ naˍ, 2033 hk'awꞈ ve cawˇ naˍ, 2030 hk'awꞈ ve cawˇ naˍ, chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui fuiˍ daꞈ k'oˆ cheˆ maˇ g'a le. Hk'aˬ teˇ nyi yaꞈ la tuˬ ve teˇ k'oˆ cheˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ htaˇ 2000 hk'awꞈ k'o nyiˇ pawˆ pa-oˬ ve pa taw, chi teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ nyi a shawˍ k'o, 2000 hk'awꞈ biˇ laˇ k'o, pa la tuˬ le naˍ, le naˍ, gaˬ-oˬ le naˍ, shaˍ tiꞈ taˍ chehˇ a veuˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ mehˍ ve le pa. Teˇ pawˆ teˇ chi teˇ nyi chi teˇ nyi maˇ k'oˆ mehˍ ngaˬ. 2000 hk'awꞈ 2000 hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ pa ve pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ hk'awꞈ a shawˍ k'o, 2030 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, 2000 hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o pa la tuˬ le naˍ, ponˬ laˬ htaˇ nyiˇ pawˆ pa-oˬ ve aˬ, Chi teˇ pawˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ pa ve hk'e k'o, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh chaw yaˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ law k'oˆ ve. Hk'e k'o shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh, chi hpaˇ chi hk'e ca k'oˆ ve, yawˇ hk'aˇ yaˇ ca k'oˆ ve k'oˆ leh k'oˆ guiˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Noˉaꞈ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Noˉaꞈ htaꞈ kaꞈ chaw g'uˇ paˍ haw lawˉ k'oˍ te k'o, iˉ kaˆ hk'aw te yaꞈ, aˬ ma teˇ hk'aw hk'oˆ ca te ve le. Chaw hkawˇ maˇ heˆ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ jaw jaw ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve oˇ hk'aˬ mawˬ jaw le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ awˬ viˉ neˇ hpaˍ-oˬ, iˉ kaˆ jeˬ awˬ hawˉ lo ceh tawˆ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hawˉ lo ceh tawˆ la ve, mvuhˇ yeˬ k'oˆ maˇ laˬ jaw. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ ve shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve, yawˇ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ aˉ ve, hk'aˬ teˇ nyi, hk'aˬ teˇ yanˇ, hk'aˬ teˇ naˍ riˍ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ leh hpehꞈ la chehˇ ve, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la chehˇ ve, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e hk'e hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ nyi htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Hk'e k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve htaꞈ k'awꞈ shawˍ a laˇ k'o, 230 hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o, 2000 hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shawˍ a htaˇ kaꞈ k'o, ponˬ laˬ htaˇ pa-oˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ pa tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ chi hk'e te yonˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ leh hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ mehˍ awˬ viˉ neˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma ve G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ. Teˇ g'aˇ teˇ ve G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ. Aˬ htoꞈ ma ve G'uiˬsha, a te fuˍ cuˇ G'uiˬsha, mawˬ naˆ G'uiˬsha, aˬ htoꞈ ma ve G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve mawˬ naˆ-oˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. G'uiˬsha ve biˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve mehˍ awˬ viˉ neˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha yoˬ. Mvuhˇ hpaˍ paˍ miˬ hpaˍ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ ve awˬ taꞈ pehˇ k'oˆ piˇ ve le. Naˬ k'oˆ piˇ nawˬ Yoˇhanˬ, saˍ laꞈ Yoˇhanˬ ca k'oˆ piˇ. Mehˆ cuˉ chaw mehˆ mawˬ laˇ-oˬ. Hkui luˬ paˍ yaꞈ k'aw juˇ g'a-oˬ. K'aˍ ve chaw tawˇ yaw puiˉ-oˬ. Naˬ ve chaw na laˇ-oˬ. Neˇ geh ve chaw tawˆ yoˬ k'oˆ piˇ. Ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, baˆtiˆsaˬ saˍ laꞈ Yoˇhanˬ htaꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw leh shu hk'aiˉ laˇ ve, chi teˇ hkui ngaˬ laiˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ chehˇ ve kaꞈ, chi hk'e maˇ heˆ kaꞈ maˍ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Hk'aiˉ laˇ ve, deˇ laˇ ve, shuˍ shaꞈ laˇ ve, dawˆ laˇ ve, jawꞈ hpehˇ laˇ ve, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te luˬ laˇ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, chi hk'e hpehꞈ la peuˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh aˉ nyi, aˬ suhˉ teˇ nyi, nyiˇ nyi shehˆ nyi, ngaˬ Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ g'aw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ Liꞈ hpu teˇ maˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu leh, hk'a dehꞈ te peuˬ taˍ ve htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ a ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, shiˉ nyi teˇ haˉ chi aꞈ yaꞈ puiˉ hk'e le, htaiˇ ve naˍ riˍ suhˍ naˍ riˍ, ma ve naˍ riˍ hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ k'o, oˇ ve teˇ haˉ shiˉ nyi teˇ haˉ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve k'o ngaˬ maˇ k'oˆ-o ve mehˍ. Cawˬ ve ceh tiˉ k'oˆ a. Chi pa taw leh chi hpaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ le, caˇ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ taˍ, naˍ meuꞈ taˍ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ a taˍ, caˇ liꞈ awˬ ti hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ maˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve G'uiˬsha, mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ paˍ G'uiˬsha, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh shehˆ g'aˇ ve G'uiˬsha laˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma meh ve le. G'uiˬsha awˬ chi htoꞈ ma meh ve le, htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ ve, caˇ liꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a caweh te leh hk'a dehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ maˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ naˍ meuꞈ taˍ hk'a dehꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ le. Ngaˬ k'oˆ ve chi caˇ liꞈ chi teˇ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ k'oˆ hk'a le, caˇ liꞈ hk'aw cawˬ k'oˆ k'oˆ peuˬ k'o tawˇ yaw tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve yoˬ le. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ taˇ htehˍ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ k'oˆ ve pa taw leh, awˬ suhˉ htehˍ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. K'awꞈ yuˬ baˬ kaꞈ maˇ g'a. Maˇ cawˬ cawehˬ ve k'oˆ k'o yaꞈ ve yoˬ. Cawˬ a ve k'oˆ k'o, neˇ maˇ maˇ shiˍ gaˬ shiˍ leh cawˬ a ve k'oˆ ve k'o, maˇ yaꞈ le. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo cawˬ a laˇ ve tawˇ hkawˇ yaw k'o maˇ yaꞈ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ ti maˍ laˇ g'a k'o maˇ yaꞈ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ ti maˇ maˍ laˇ g'a g'a te leh, a sho-eˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ laˬ ve htaꞈ chi hk'e te yehˇ k'ai leh k'oˆ ve law k'o, awˬ hk'e Liꞈ hpu maˍ laˇ maˇ g'a k'o yaꞈ ve, oˇ ve awˬ taˇ na, Oˇ ve awˬ shaˍ laꞈ lonˉ hk'aˬ g'uiˬ k'ai k'aꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ ma bawehˆ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma ve dawnˍ taˍ bawehˆ g'a k'aꞈ yaꞈ piˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ cawˬ cawˬ k'oˆ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ ve maˇ caˆ daꞈ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve htaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na te hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, Noˉaꞈ co-e leh Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve awˬ co-e awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ peˍ pa daꞈ peuˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chaw, hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ te hpanˍ ve, yaˇ miˇ ma htaꞈ te hpanˍ ve, hawˉ hk'aˆ awˬ mvuhˇ ma heuˆ cawˇ ve, yaˇ miˇ kaꞈ awˬ paˍ heuˆ cawˇ ve, yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ chaw chaw heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw chaw heuˆ daꞈ ve chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a heuˆ daꞈ leh awˬ chawˇ g'a te daꞈ puiˉ ve k'o kaꞈ, k'awꞈ hpaˆ daꞈ leh hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ heuˆ, yaˇ miˇ ma k'awꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ heuˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ yaˇ miˇ ma k'awꞈ heuˆ, oˇ ve htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'ai tcuh gaˇ jaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai tcuh gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ leh chi hk'e tiˉ te chehˇ law k'o, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw leh, neˇ haiˬ ve laꞈ hk'aw aꞈ piˇ-oˆ pa taw leh g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ, maˇ k'ai gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ lawꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve chaw, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh haˆ haˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ, 110 teˇ g'aˇ na chehˇ lawˬ le. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve, dawˇ sha ve, gaˇ sha ve, gawˬ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui geh co co gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ.